Konsumidór halo peskiza ba kabas folin nesesidade báziku, ajuda konsumidór sira bele asesu ba iha loja ne'ebé fa'an sasán ho folin baratu no karun. Tan ne'e Konsumidór halo peskiza ba kabas folin nesesidade báziku, ajuda konsumidór sira bele asesu ba iha loja ne'ebé fa'an sasán ho folin baratu no karun. Prezidente Tan ne'e Konsumidór, António Ramos da Silva, ba jornalista sira, tersa-feira, loron 10 fulan Outubru, tinan 2023, iha sede Tan ne'e Konsumidór, Vila Verde, Dili. António afirma, Tan ne'e Konsumidór halo peskiza ba kabas Natál, oinsá fornese informasaun hodi ajuda konsumidór sira bele jere ba ekonomia, ho osan ne'ebé natoon bele bá sosa iha loja ne'ebé fa'an produtu baratu liu. No Tan ne'e Konsumidór mós identifika ona loja rua maka fa'an produtu ho folin karun no baratu iha kapitál Dili. Ne'e kan, ida-ne'e sei halo peskiza ida-ne'e desde dezembro 2020, kabas Natál. To'o agora, signifika katak Tan ne'e oferese ona informasaun ne'e dala 10 ona, kada fulan tolu, fulan tolu, kada dala ruma fulan haat, ba konsumidór sira-ne'e. Ne'e papél Tan ne'e nian, tanba papél ida mak hato'o informasaun ba konsumidór sira. Hanesan deskreve ona iha objetivu, ajuda konsumidór sira asesu ba informasaun, liuliu ba produtu ne'ebé nia hakarak konsome. Se, por ezemplu, nia hakarak sosa foos karik, foos ne'e baratu liu iha loja ne'ebé. Nia hakarak sosa mina karik, mina ne'e baratu liu iha ne'ebé. Na'an fahi karik, iha baratu liu iha loja ne'ebé. Ne'e mak Tan ne'e ninia servisu. Agora, kona-ba fatores sira hanesan ohin ne'e mak Tan ne'e tenta estabelese ninia iha análize da kauza ho efeitu ne'e. Pelumenus inflasaun iha nivel mundiál ka, ou dependénsia ba importasaun ne'e afeta ka lae, por ezemplu, iha setór de item ida foos. Tanba ne'e mak iha fokus uitoan iha foos, tanba ida-ne'e, tanba agora sai hanesan trend ida, kolega média sira mós foti maka'as, tanba ne'e mak kauza ne'e barak, maibé papél de Organizasaun Defeza do Konsumidór ne'e fornese informasaun ba konsumidores, no mós ajuda konsumidór sira halo termu ekonomia dan literasia finanseira. Oinsá mak ho osan natoon, por ezemplu, ha'u iha 48 dólares, vírgula, bele bá sosa produtu ne'e kompletu, item sira-ne'e kompletu ne'e, iha loja ne'ebé. Ida-ne'e mak papél Tan ne'e nian. Identifika loja hira mak ita-boot sira identifika no kompara husi loja ida ne'ebé mak baratu no loja ida ne'ebé mak karun karik bele mensiona. Loja sira mak ne'e, se orsida bá haree iha tabela ne'e, loja sira mak iha leten hotu. Kuaze iha parte postu administrativu Dili laran, iha suku sira Dili laran. No mós kuandu bá haree, ida baratu liu, baratu liu mak ida-ne'e, maka Graça Shops, karu liu maka Família Fest. Graça Shop ne'e iha Comoro, Família Fest ne'e iha Hudi laran. Tuir nia kabas folin nesesidade báziku iha terseiru trimestre ba produtu nian folin sa'e maka'as iha kapitál Dili, kompara ho segundu trimestre nian. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.